iki tenggokane kok. Hah? Lik, gue lah ngliwatuk lah, model temen kok. Ya men nak, apa sih tenggok-tenggoknya nyong dewek? Walah, dong itu malah jawali, lo apa sih nikah nek? Watuk kayak kue ganggu wong. Wis, apa sih kan? Wis, boy, ngomong watuk ya. Ngomong watuk, boy. Dongnya malah ngegas. Boy, apa sih? Anak apa sih rame temen? Enten apa sih pak, bu? Ribut-ribut. Kakek bu, sing rewel banget aku. Sapa wong rewel bae. Kakek bu. Gini nyong, dikasih waktu kayak ngetril. Berisik, ganggu wong. Ih, aja pada ribut. Nang puskesmas kok malah pada ribut. Kena tekan dari ini. Kena pak, enggak di sini pak. Tekan dari kena pak. Kena pak, siapa ya? Oh, sebulannya pak dari buka. Kayak mau ya. Oh iya pancen bener pak, bu. Nek waktu ke anak etika nih. Makanya ditutupi karo tisu, nek anak tisu ya ditutupi. Ora karo lengan. Dalam ditutup kayak gini. Nek pas kebenaran nganggo masker, maskeret nek bar watuke ya dibuang nang tempat sampah. Ya, Lik. Hah? Ditutupi. Dongnya apa sih nikah nek? Wis Pak, Bu, aja ribut meni. Mau kan wis paham, Bu, dijelasna etika batu kayak apa. Ini kebenaran aku di brosur, mau tak cukup. Nah ini ya. Oke Pak, brosure etika batu. Ya, mau dibaca ya. Oke ya Pak. Pakai siji, udah siji, mau dibaca. Ini Bu. Ya. Makasih Bu. Makasih ya Bu ya. Ya, daripada Pak Bu, kalau cerita karo tanggane, ditutupi. Dengan Pak Bu, sama dari ribut. Ya. Baca. Yalah, kan wis belum ngapura. Wis sing bae iki dibaca. Etika batuk yang benar. Pertama, gunakan masker. Kedua, tutup mulut dan hidung dengan lengan atas bagian dalam. Ketiga, tutup mulut dan hidung dengan menggunakan tisu. Keempat, jangan lupa membuang tisu dan masker ke dalam tempat sampah. Terakhir, cuci tangan dengan sabun dan air mengalir. Terima kasih telah menyaksikan. Tetap jaga kesehatan dan kebersihan lingkungan Anda.